He will rule over you. खुदावंद अपने कलाम के वसीले से आप सबों को बड़ी बात God bless us through this verse. हालेलुया खुदावंद की हुजूरी अंदर वेलकम आते खुश आमदीद We welcome you all in God's presence. खुदावंद साडे नाल प्यार करता है God is loving us a lot. कोई गल नहीं खैर है It doesn't matter. हालात खराब होंदे ने Even circumstances are bad. कुछ खुदावंद जी सो जांदे ने Some are rest in God ते कुछ बाकी रहंदे ने and some are left. ਅਸੀਂ बाकी हां We are left people. ताकि खुदा दा जलाल ज़ाहिर So हो we will see the God rays. आज गौर दे नाल We have to listen very carefully. आयत करीमा ते गौर करो We have to listen. ਇਹਦੇ ਇਸ ਆਇਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਭੇਤ ਮੌਜੂਦ ਹੈ And there is a one secret of this verse. ਇਸ ਭੇਤ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਗਨੋਰ ਕਰਨੇ ਹਾਂ And this secret we are keep ignoring ਆਪਣੀ ਰੋਜ਼ਮਰਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ to our daily life. खुदा दा कलाम God words, ਉਹ ਕਲਾਮ ਹੈ that word, ਜਿਹਨੂੰ ਇਗਨੋਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ and we ਜਾਂਦਾ cannot ignore it. ਬਲਕਿ ਇਹਦੇ ਤੇ ਅਮਲ ਕੀਤਾ We ਜਾਂਦਾ ਹੈ have to obey the word. ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਅਮਲ 'ਚ ਆਨੇ ਹਾਂ When we are coming into obeying, ਤੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਸਾਨੂੰ ਬਰਕਤ ਦਿੰਦਾ then ਹੈ God is giving us a blessing. ਲੇਕਿਨ ਆਪਾਂ ਕਰਨੇ ਹਾਂ ਇਗਨੋਰ But we are keep ignoring. ਇਸ ਲਈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬਰਕਤ ਦੂਰ ਰਹਿੰਦੀ That's ਹੈ why that thing will be away from us. ਖੁਦਾ ਦਾ ਕਲਾਮ ਦੱਸਦਾ ਹੈ What the word of God say. ਜਦੋਂ ਆਦਮ ਤੇ ਹਵਾ ਨੇ ਗੁਨਾਹ ਕੀਤਾ When Adam and Eve doing a sin, ਤੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਨੇ then God, ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ they giving him the commandment. ਕਿਉਂਕਿ ਔਰਤ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ Because what commanded? ਇਬਲੀਸ ਦੀ ਗੱਲ ਮੰਨੀ ਸੀ Accepting about the evil, ਔਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਨੇ ਔਰਤ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦਿੱਤੀ and God giving that very dead thing to the woman. ਸਜ਼ਾ ਕੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ What is the punishment? कि तो अपने शौहर के ताबे रहेंगी That you have to obey your husband. ये एक तरह की तरतीब है It's a regulations and rules. क्योंकि गुनाह पहले औरत से हुआ Because sins came from a woman. और औरत के कहने पर आदम ने किया And when woman said, then that Adam doing it. लेकिन आज बाइबल मुकद्दस में So when we read the Bible, जब हमने आयत करीमा को पढ़ा है when we are reading this verse, और लिखा है and it is written, और वो तुझ पर हुकूमत करेगा and he will rule over to you. कौन हुकूमत करेगा Who will rule? मर्द तुझ पर हुकूमत करेगा A man will rule over you. ये एक रूल है And it's a rule. इसे मानना ही We पड़ेगा have to accept that. ये खुदा का हुक्म है That is the God commandment. जरूरी है It is compulsory. कि इसको माना And we जाए have to accept कुछ it. भी हो जाए Whatever happens, हमें इसको फॉलो करना we have होगा to follow this rule. हम खुदावंद को मानने वाले We हैं are accepting Lord Father. हम खुदावंद की बात को झुटला नहीं सकते Declaring Lord His words. लेकिन आज की हो रहा But है what we are doing, आज उलट हो रहा है it's going to the opposite ways. औरत देवते मर्द ने हुकूमत करनी चाहिए And all the time men have to rule to the woman. लेकिन मर्द देवते औरत हुकूमत कर दे But the women are ruled over the man. जो खुदा दे हुक्म दे खिलाफ That is against of God commandments. ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਰੋਡ ਦੇ ਉੱਤੇ When we are on the road ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਖਿਲਾਫਵਰਜ਼ੀ ਕਰਨੇ ਹਾਂ and we are break the rules, ਤੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਜੁਰਮਾਨਾ ਕਰਦੇ ਨੇ then they are giving us the fine. ਰੋਕ ਲੈਂਦੇ They ਨੇ are stopping us ਔਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ and they keep trying ਕਿ ਅਸੀਂ ਰੂਲ ਨੂੰ ਫਾਲੋ ਕਰੀਏ that we have to follow the rules. ਕੁਝ ਲੋਕ ਡਰਦੇ ਹੋਏ Some people are scared. ਹੈਲਮਟ ਪਹਿਨਦੇ ਨੇ They are wearing helmet. ਕਿ 2000 ਦਾ ਚਲਾਨ ਹੈਗਾ So we will have the 2K fine. ਸਾਨੂੰ 2000 ਦੇ ਚਲਾਨ ਦਾ ਤਾਂ ਬੜਾ ਡਰ We ਹੈਗਾ have a fear about the fine. ਲੇਕਿਨ ਸਾਨੂੰ ਖੁਦਾ ਦੀ ਮਾਰ ਦਾ ਡਰ ਕਿਉਂ But we ਨਹੀਂ don't have a fear about the God's faith. ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਡਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੈ Why we don't have the fear ਕਿ ਸਾਡੀ ਬਰਕਤ ਰੁਕ that ਜਾਏਗੀ our blessings will be stopped? ਕਿਉਂ Why? ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਗੌਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ Why we are not focusing them? ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਬਾਈਬਲ ਮੁਕੱਦਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ Because we are not reading the Bible. ਅਸੀਂ ਖੁਦਾ ਦੇ ਕਲਾਮ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨਹੀਂ We are not reading the Word of God. ਕਿੰਨੇ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਜਿਹੜੇ How ਬਾਈਬਲ many people are here who are reading the Bible? ਸਿਰਫ ਚੰਦ ਲੋਕ ਨੇ Many few only. 10 ਲੋਕ ਹੋਣਗੇ Only 10 people. ਜਿਹੜੇ ਕਲਾਮ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ Those are reading the Bible. ਜਿਹੜੇ ਖੁਦਾ ਦੇ ਕਲਾਮ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ That who are reading the Word of God. ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ I ਚਾਹੁੰਦਾ want to tell you, ਜਿਹਨੇ ਬਾਈਬਲ ਮੁਕੱਦਸ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ those who are reading the Bible, ਅੱਜ ਬਾਈਬਲ ਮੁਕੱਦਸ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ and you have to start the reading of Bible. ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੈ Whatever you read, ਉਹਨੂੰ ਅਮਲ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਆਓ you have to keep into the rule. ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਮਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ Then the rules and regulations will be working in your life. ਅਸੀਂ ਈਮਾਨ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ If you are keeping belief, ਅਸੀਂ ਮਸੀਹੀ ਹਾਂ we are Christian, ਲੇਕਿਨ but ਅਮਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ we are not following. ਆਪਣੇ ਸ਼ੌਹਰ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ What we are saying to the husband, ਫੂ ਕਰਕੇ ਬੁਲਾਣੇ ਹਾਂ we are saying like in a rude way to तुम our क्या कर रहे हैं? husband, what you did for me, ਤੂੰ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ what you are doing. ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ I'm ਰੱਖਣਾ giving you ਚਾਹੁੰਦਾ the example.
इब्राहिम दी बीवी सारा सी जो Abraham wife Sarah, ਉਹ ਆਪਣੇ ਸ਼ੋਹਰ ਨੂੰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ and she's saying to her husband as a God. ਉਸੇ ਆਪਣੇ ਸ਼ੋਹਰ से कोई लालच था She don't have anything for him. कोई लालच नहीं था She don't have any greediness. वो बाज थी She can't even give you the birth. बाज होने के बावजूद Even she can't give you the birth. अपने शोहर की ऐसी ताबियादारी की She's too much following and ruling over her husband. अपने शोहर ਨੂੰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ And she's saying to her husband as a God. यार कार ही लवसी लग बात थोड़ी सी सेट करो ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਸ਼ਾ ਬੰਦ ਕਰ अपने शोहर ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ She's saying to her husband as a God. ਕਿਉਂ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ Why is she saying like that? ਤਾਬਿਆਦਾਰੀ The rules अपने शोहर ਦੇ ਤਾਬਿਆ ਸੀਗੀ we have to obey. और अपने शोहर ਨੂੰ कभी डिस्टर्ब नहीं सीखी And she never disturbed her husband. ताबेदारी की एक मिसाल है She keep obeying her husband. There's अपने an शोहर example. ਨੂੰ खुदावंद कहती सी She keep calling her husband as a God. मतलब कि जिस तरह खुदावंद की ताबेदार सी It means like the way she obeying God. इस तरह ही अपने शोहर की Same ताबेदार like the way her husband. लेकिन तरक्की में रही सी But she's keep growing. बरकत ठहरी हुई सी And she have all that thing of the blessings. माल मुआशी वध रहा सीगा She having a lot of money. और जिस एरिया च जाते सीगे And they're going to that area. उस दुनिया के अमीर तरीन शख्स बन जाते सी And they will get richer into the area. उस एरिया के अमीर लोग बन जाते And सीगे the area having the richest people. वजहात क्या है What is the reason? पैचे पे उन्होंने अंदर We have that thing. एक दूसरे की इज्जत करने वाले We have to respect each other. अपने शोहर नो To our husbands, साहब कहती सी we are saying sir. ते अपनी जुबान की है And what our tongues, तो तड़क वाली it's not a good things. हाव नाव वाली How now, Lord? वजूहात की है What is the reasons for बरकत this? ना ठहरने की वजह की है Why the blessings are not keeping over there? असी तरतीब के अंदर नहीं We are not in the rules regulation. जो औरत को करना चाहिए Those women have to do, वो मर्द कर रहा the है husband doing it. और जो मर्द को करना And the चाहिए husband have to do, वो औरत कर रही है and the women are doing. मर्द का काम क्या है What is the man's work? दुकान पर जाए Going to the shop और घर की ग्रोसरी लाए and he buy the groceries. लेकिन जाकर देख लो लाले की दुकान दे And उत्ते you go to the shop and see खाता अगर किसी दा बनिया होएगा they having that list. और ते बंदे दा नहीं औरत दा नाम लिखा There is all the time named as a woman, not a man. वजूहात की है What is the reason? पैन जाती है दुकान से सौदा Because that lady are going to the shop to buy the groceries. बंदा खुद जिम्मेदार नहीं He is unresponsible. बरकत किस तरह ठहरेगी How he will get the blessing? कितने बंदे अपने घर की ग्रोसरी खुद डाल How many men are buying groceries for their homes? मर्द हजरात अपना हाथ दिखा 4 लोग अपने घर की ग्रोसरी डालते हैं 4 people only. ते कुछ दे बेटे डालते होंगे And कितने दे बेटे डालते and some are having their sons. बेटे डालते ठीक हो आज तरतीब जाना खुदा दा कलाम सब फर्क देखना अपने आप We have to be in rules and regulations. जो Then you will मर्द see का the काम है difference. जो मर्द का काम है That the men work, वो मर्द को करना the चाहिए men have to do it. मेरा मानना ये है This is my opinion. खुदा दा कलाम क्या कहता है What the word of God says. तेरी बीवी तेरे घर की रवे Your wife will be at your home. ताकदार मेवे दी मानिद होवे She will be obeying you. लेकिन बिस्ती करवानी ते दुकान ते जाके किन्ने करवानी है But if you want to be insulted, then you go to the shop बेटी ने करवानी है and they will be insulted to you. गल्ला करते ने लोग They keep talking on. फिर ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੋਜ਼ੀਦਾਰ ਚਾਹੀਦਾ And every time you need a debit credit, ਉਸਨੇ ਦੇਣਾ ਵੀ ਹੈ even he's giving, ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਧਾਰ ਦੇਣਾ ਵੀ ਹੈ he already giving to you the credit, लेकिन बेइज्जत करेगा but he keep insulting you. लेकिन सामने अगर मर्द खड़ा होगा But if there is a man standing over there, मर्द जानते हैं then he knows कि मर्द की जुबान में पावर है how have that tongue power in the man. ऐसी वैसी बात करने से पहले वो 10 बार सोचेगा If he will talk like that, he will think for the 10 times. मेरे सामने एक इज्जतदार आदमी खड़ा In front of me is the respective man, अब वो देगा भी and even he's giving और इज्जत भी करेगा and he's respecting him also. हम ताबियादारी से बाहर हैं We are out of the rules regulation. ਅਸੀਂ खुदा दे आइन ते नहीं चल We रहे are not following the God rules. मेरे अजीजों My peoples, खुदा मदद करन तो नहीं मना करता God is never stopping to help others. खुदा ने आदम ते हवा ने एक दूसरे का मददगार बनाया है God making Adam and Eve for each other. लेकिन आपकी अपनी अपनी जिम्मेदारी पर आपको गौर करना होगा But you have to very listen to your responsibilities. आपको अपने अपने काम पर फख्र करना होगा You have to be proud on your अगर responsibility. खुदा ने किसी को मर्द बनाया है If
God making you a man, तो वो अपनी पहचान ना खो दे। then he don't have to remove his recognition. अगर खुदा ने किसी को औरत बनाया है If a God making a woman, तो अपने आप को मर्द की जगह पर ना रखे, then he don't stand as a man. क्योंकि खुदावन का प्लान क्या है? Because what is the God plan? खुदा ने अगर आपको औरत बनाया है God trained you as a तो woman. मतलब कि आपको ताबेदारी करनी It है। means you have to obey. अगर खुदा ने आपको मर्द बनाया है God make you a man. मतलब के It means आपको हुक्म जारी करना है, you have to command, आपको काम करना है, you have to work, आपको अपना फर्ज निभाना you है, have to do your responsibility. आपको वो करके दिखाना You है have to do it. जिसके लिए खुदावन ने आपको चुना है। That God chosen you, और काम करने के लिए किसे कहा गया? and to whom He's saying for work. आदम को कहा गया, He's हव्वा saying को नहीं। to the Adam for work. आदम को कहा गया, He's saying to the Adam चलो से आगे पढ़ दे। हाँ, when we keep reading on. और लिखा, और आदम से उसने कहा And to Adam He said, क्योंकि तूने because अपनी बीवी की बात मानी you listened to your wife और उस दरख्त का फल खाया and ate from the tree जिसकी बाबत मैंने तुझे हुक्म दिया था about which I command you, उसे ना खाना, you must not इसलिए eat of it. जमीन तेरे सबब से लामती हुई, That's why is the ground because of you, मुशक्कत के साथ through painful तो अपनी उम्र भर toil you उसकी पैदावार खाएगा। eat it of the day of your ये life. करेगा जी, What you will do it, मुशक्कत की करनी है, what we have to do it, किन्हें करनी है जी? to whom, ते मर्द की करके बैठा है जी, and what men are doing, अपने घर एलईडी ला के बैठा है, here on the LED, ते बेटी किथे है जी? and where is her daughter, कोठी से सफाई कर रहे हैं। and he's cleaning over the house, बेटी किथे है जी? where is her daughter, किसी ने कार खाना बना रही है। she's keep cooking into someone's house, ते बंदा किथे है जी? and where is the man, कार एलईडी ला के ते बैठा he's है। sitting at the home and watching the LED, ਉਹਨੂੰ ਫਰਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੈ ਰਿਹਾ। it doesn't matter, ਉਹ ਸਵੇਰ ਖਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਸਵੇਰ ਖਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, he's eating in the morning, ਉਹ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਖਾ ਰਿਹਾ he's ਹੈ, eating in the evening, ਦੁਪਹਿਰ ਨੂੰ ਖਾ ਰਿਹਾ he's ਹੈ, eating in the afternoon, ਔਰ ਮੂਵੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ। and he's keep watching on the movie, ਉਹ ਪਰੇ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ, he's very different from the world, ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਨਾਲ? it doesn't matter about the world, ਆਪਣੀਆਂ ਵੀ ਮਿਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ he getting everything, ਤੇ ਦੋ ਵੀ ਮਿਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। then he get the two, ਲੰਮੀ ਪਿਆਈ ਕਹਿੰਦਾ he keep on lying and ਭਾਈ say, ਸਾਹਿਬ ਦੁਆ ਕਰੋ, Master, please pray for me, ਹਾਲਾਤ ਬਦਲਣ। my circumstances will be ਮੈਂ changed. ਵੀ ਕਦੀ ਦਿਲ 'ਚ ਕਹਿਣਾ ਵਾ Sometimes I say, ਕਿ ਮੰਜੀ ਛੱਡੇਗਾ ਤੇ ਹਾਲਾਤ if you ਬਦਲਣ। left the bed, then your circumstances will be changed. ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਹਾਲਾਤ ਨਹੀਂ ਬਦਲ ਰਹੇ। He's saying my circumstances are not going to change. ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਮੰਜੀ ਥੱਲੇ ਹੈ ਨਾ, However, the bed is under you. ਇਹ ਨੌਜਵਾਨੋ ਸੁਣੋ, All the young people will ਜਿਵੇਂ listen. ਤੁਸੀਂ ਮੰਜੀ ਤੇ ਬੈਠ ਗਏ ਹੋ, Those who are sitting on their bed, ਐਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹਾਲਾਤ ਵੀ ਬੈਠ ਗਏ that's ਨੇ। why your circumstances will be sit down. ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਖੜੇ ਹੋ If you ਜਾਓਗੇ keep standing, ਤੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਦੀ ਬਰਕਤ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਟੈਂਡ ਲੈ then the ਜਾਏਗੀ God's blessing will be stand with you. ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ And with you, ਬਹਾਲੀ ਆ you ਜਾਏਗੀ। will get the peace. ਖੁਦਾ ਨੇ ਫਰਜ਼ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, God giving you the responsibility. ਕੰਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, He giving you the work. ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਤੇ ਸੁੱਟਿਆ ਹੋਇਆ। But we giving over work to someone else. ਕੁਝ ਖਿਦਮਤ ਗੁਜ਼ਾਰ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, Some doing the God works. ਉਹ ਬੜੇ ਜੋਸ਼ੀਲੇ ਹੁੰਦੇ They ਨੇ। are very good. ਅਸੀਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਆ, They are saying to that we are with you, Pastor. ਘਬਰਾਣਾ ਨਹੀਂ। You don't have to be worried. ਰੱਬ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਦੋ ਮੋਢੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। God giving you the two shoulders. ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ Pastor, ਆਪਣੀ ਸਲੀਬ ਵੀ ਚੁੱਕਣੀ ਹੈ, if you have to hold your cross, ਮੇਰੀ ਵੀ ਚੁੱਕੀ ਰੱਖਣਾ। then keep hold my cross. ਦੋ ਮੋਢੇ ਹੁੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ You have two shoulders. ਯਿਸੂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਨਾ, Jesus Christ said, ਆਪਣੀ ਸਲੀਬ ਉਠਾ ਔਰ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ you have to uphold your cross and follow me. ਤੂੰ ਘਬਰਾਣਾ। You don't have to be worried. ਸੱਜੇ ਤੇ ਤੇਰੀ ਤੇ ਖੱਬੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਹੈ। Right side is mine and the left side is yours. ਤੇ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਾ ਲੈਣਾ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ, Then you don't have to be worried. ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ I ਹਾਂ। am with you. ਖੁਦਾ ਦਾ ਕਲਾਮ ਕੀ ਦੱਸਦਾ ਹੈ? What God's word saying, ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਖੁਦ ਕਰਨਾ you ਚਾਹੀਦਾ। have to do your work by your own side. ਜਿਹੜਾ ਜਿਹਦਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ To those who have the responsibility, ਉਸ ਫਰਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੰਮ ਕਰੇ। they have to do work on it. ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ That talks, ਇਹ ਖੁਦਾ ਮੇਰੇ ਮਨ ਚ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ। that these kind of talks God putting in my heart. ਮੈਂ ਪ੍ਰੇਅਰ ਕਰਦਾ ਹਾਂ I keep on praying ਕਿ ਖੁਦਾਵੰਦ that God, ਕਲੀਸਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਦਲਦੇ, people Pakistanis, why the circumstances are not changed. ਤੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਮੇਰੇ ਮਨ ਚ ਪਾਇਆ। Then God giving me the message. ਇਹ ਤਰਤੀਬ ਤੋਂ Then from the rules and regulation, ਬਾਹਰ ਨੇ। they are out. ਬਾਬਿਆਂ ਨੇ ਘਰ ਬਣਾਏ ਨਾ, The elders having the house, ਸਾਡੇ ਆਬਿਆਂ ਘਰ ਬਣਾਏ। our elders, our elders, they are making the house. ਜਿੰਨੇ ਬਾਬੇ ਜਿਉਂਦੇ ਨੇ, Those who are elder are living. ਦੇਖਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੈਕਾ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। Look at their home. They have too much rules and regulations in ਕਿਸੇ ਦੀ their home. ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦੀ। Someone of can't even speak in front of ਬਾਬਿਆਂ ਦੇ them. ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਾਬੇ ਜਿਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦੀ। Those elders, they cannot even speak in front of their elders. ਸਾਡੇ ਚ ਇੱਕ ਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਕੱਢੀ, And if someone we are raising the voice, ਮਾਰ ਕੇ ਡੰਡਾ ਉਹਦੀ ਕੋਣੀ ਕੱਢ then ਦੇ। he hold a stick
stick and beat him, ਹੁਣ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ and ਕੱਢਦਾ there is no voice over him, ਬਾਬੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਗਾਇਬ ਹੋ and he ਜਾਂਦਾ just escaped from him. ਵਜ੍ਹਾਤ ਕੀ ਹੈ What is the reasons for that? ਉਹ ਕਰਦਾ ਹਾਕਮ ਹੈ He is the main leader of the house. ਖੁਦਾਵੰਦ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਹਿਕਮਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ God giving him the grace. ਖੁਦਾਵੰਦ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਚੁਣਾਵ ਦਿੱਤਾ ਹੈ God giving him the chosen. ਉਹ ਕਰਦਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੈਗਾ He is the eldest man. ਉਹਦਾ ਕੰਮ ਹੈ His work, ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਅੱਛੇ ਬੁਰੇ ਤੋਂ ਰੋਕਣਾ he had to stop from the wrong and the right. ਇਹਨੇ ਸੁਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ And he already listened. ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ One day he's saying ਬਾਬਾ me, ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ the elders are saying me. ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ He's saying, ਖੁਦਾ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹੈ God also saying like ਅਗਰ that. ਤੇਰੇ ਬਾਲ ਦਾ ਨਾ ਸੁਣਾਣਾ If your children are not listening to you, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਾਂਗਾ ਮਾਰੋ then you ਮੈਂ ਕਿਹਾ give them a beat. ਭਾਈ ਸੱਚਾ ਤੁਮੇ Yeah, you are the very truth ਤੇ man. ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਿਖਿਆ ਹੈ It is written in the Bible. ਅਗਰ ਤੇਰਾ ਬੱਚਾ ਗਰਦਨ ਕਸ਼ੀ ਕਰੇ If your children are not listening तो to अपने you, हाथ में स्टिक उठा then you hold the stick. मैंने कहा इसलिए डांग पड़ी हुई थी Then that's why we are holding the stick. मैं क्या बाबा जी हाथ तो हौला ही Then रखा I say you have to very hold your hand to the stick. वजूहात की है What is the reasons for that? घर बन गया Already houses are developed, ते जेड़ा and those आज नहीं हाकमत कर सकता can't even do. मैं लिख के दे देना I can write. कभी अपना 5 मरले का घर नहीं बना पाएगा He can't even make their own house. क्योंकि तरतीब तो जो सी बाहर जाने Because when we are out of the regulations, ते असि अगे नहीं बढ़ सकते then we can't even grow more. क्योंकि खुदावंद ने हिकमत मर्द दे दिमाग दे च रखी Because God everything giving to the man, खुदावंद ने बरकत इंसान दे हाथ आदम दे हाथ से दी God giving the blessing into Adam's hand. लेकिन एक दूसरे नु ताबेदार रहना क्या गया But we have to obey with each other. ਉਹ ਖਾਨਦਾਨ ਕਦੀ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਵਧ ਸਕਦਾ That family can't even raise. ਜਿੱਥੇ ਮਰਦ ਔਰ ਔਰਤ ਦੀ ਸੋਚ ਦੋ ਹੋਣ That there is a two different thinkings, ਉਸ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਦੀ ਲੜਾਈ ਖਤਮ ਨਹੀਂ and ਹੋਈ that home can't even finish the fighting. ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹਦੇ ਹੋ If you want ਤੁਹਾਡੇ ਰੁਪਏ ਪੈਸੇ ਦੀ ਬਰਕਤ ਰਹੇ that your money got the blessing, ਤੁਹਾਡੇ ਰੁਪਏ ਪੈਸੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਠਹਿਰਾਓ ਹੈ your money got the blessing, and keep stand on it, ਪੈਸੇ ਦਾ ਵੇਸਟ ਕੰਮ ਹੋਵੇ and you will less waste of money. ਤੇ ਮਰਦ ਔਰ ਔਰਤ ਦੀ ਸੋਚ ਨੂੰ ਇੱਕ ਹੋਣਾ Then the husband wife thinking as one. 5 ਸਾਲ ਮੈਂ ਲਿਖ ਕੇ ਦੇ ਦਿਆਂਗਾ 5 years I can write on it. 5 ਸਾਲ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਓਗੇ You will see in 5 years you will go to your home. ਜੇ ਬੰਦਾ ਕਵੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ And that man say I don't have a money. ਤੇ ਬੀਵੀ ਕਵੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਗਰ 버ਗਰ ਖਾਣਾ ਹੈ And the wife said I want to eat the fast food. ਤੇ ਬੰਦਾ ਵਿਚਾਰਾ 2-3 ਵਾਰੀ ਕਹੇਗਾ Then the husband say 2-3 times. ਤੀਸਰੀ ਵਾਰ ਮੇਰੇ ਨੂੰ ਕਹੇਗਾ And third say but he will say like me. ਭਾਈ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕੀ ਹੈਗਾ ਜੀ Do you have 1,000? ਵਜੂਹਾਤ ਕੀ ਹੈ What is the reason? ਜ਼ਿੰਗਰ 버ਗਰ ਨੇ The fast food. ਮੈਨੂੰ 1000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਹੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ I already get the debt from the someone else. ਮੇਰੀ ਇਨਕਮ ਉਹ ਹੀ ਹੈ My income still the same. ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਤੇ 1000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਕਰਜ਼ ਹੈ But I already own the 1,000 rupees. ਇਹ 1000 ਮੈਨੂੰ ਉੱਠਣ ਨਹੀਂ ਦੇਗਾ And that 1,000 can't let me get up. ਜਦੋਂ ਇਹ ਬੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਕਹੇਗਾ When he's saying me, ਕਿ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ 1000 ਰੁਪਏ ਦੇ ਦਿਓ Pastor ji, please give back my 1,000. ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਸਾਈਂ ਸਾਹਿਬ 2000 ਰੁਪਏ ਹੈਗਾ Then I say, do you have a 2,000 rupees? ਕਿਉਂਕਿ 1000 ਦੀ ਹੋਰ Because- ਫੱਟੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ Because I already own 1,000 from someone else. ਜਿਹੜੀ ਕਮੇਟੀ ਨਿਕਲੀ ਉਹਦਾ ਨਾਮਾ ਵੀ ਦੇਣਾ ਹੈ Then I got something that I have to pay it back. ਸਮਝ ਰਹੇ ਨਾ ਜਿੰਨੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਮੇਟੀ ਪਾਈ ਹੋਈ You understanding what I'm talking about? Those are who are married here. ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਸ਼ਾਦੀशुदा ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਕਮੇਟੀ ਵੀ ਨਿਕਲਦੀ After married, they're having one committee ਖਰਚਾ ਵਧਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ and more expense. ਜਦੋਂ ਸੋਚ ਇੱਕ ਹੋਏਗੀ If you having a one thinking औरत को पता होगा and the woman know कि मेरे शौहर की इनकम क्या है that what is my income, what is my husband income, कि मैनेज करना जानती होगी that she know how to manage it. कभी लॉस नहीं होएगा You can't even get the loss. कभी कर्ज नहीं You आएगा don't have the debts क्योंकि उन्हें पता है because she know कि मेरे को आज खाना बनाने दे पैसे हैं that I have money for the cooking. आज बर्गर ਅਸੀਂ नहीं खा We सकते can't even eat the fast food. ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਘਰ ਚਾਵਲ ਦਾਲ ਬਣੀ ਹੋਵੇ And those having the rice and the dal, ਕੁਝ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦਿਲ ਘਬਰਾ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ those people having the negativity in their hearts, ਜਿਵੇਂ ਮੇਰਾ ਘਬਰਾਉਂਦਾ ਟਿੰਡੇ ਵੇਖ ਕੇ like have I see ਹਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਦਿਲ ਘਬਰਾਉਂਦਾ ਹੈ so our heart are shaking ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਖਾ that ਸਕਦਾ I can't even eat. ਅਸੀਂ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਤੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ Then we are disturbing our parents. ਮਾਂ ਬਾਪ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ They are already helpless, ਉਹਦੇ ਮਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ and the mother, ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਕਰੇ she have to raise her kid in a good ਉਹਨੂੰ way, ਸਮਝਾਵੇ and she have to make him understand. जब मर्द और औरत की सोच एक होगी When man and wife is the one thinking, आपके घर में कैसी बरकत होगी and you getting that kind of blessing. जो थोड़े में वफादार नहीं है If he is not faithful in less, और बहुते से भी वफादार नहीं हो then he सकता can't even faithful in the big things. इसलिए That's why मर्द और औरत
the men and the lady, man and the woman, ਆਪਣੇ ਫਰਾਈਜ਼ ਨੂੰ ਜਾਣ ਲੈਣ they have to know their ਕਿ responsibility. ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਕੀ ਹੈ, And what is our work? ਮਰਦ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀ ਹੈ। What is the man work? ਅਗਰ ਬੰਦਾ ਕਹੇ ਔਰਤ ਨੂੰ If the man say to the woman, ਜਾਂ ਦੁਕਾਨ ਤੋਂ ਸੌਦਾ ਲੈ ਆ, go and bring the grocery from the shop, ਮੇਰੀ ਬਾਜੀਓ ਤੁਸੀਂ ਪਤਾ ਕੀ ਕਰਨਾ, and what you have to do, my sisters, ਉਹਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦੀ ਚਾਬੀ ਫੜਾ ਦੇਣਾ just give the key of the bike to him ਔਰ ਬਾਹ ਤੋਂ ਫੜ ਕੇ ਨਾ ਜ਼ਰਾ ਬੂਹੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਛੱਡਣਾ। and bring him outside from the house. ਉਸका ਸੌਦਾ ਲੈ ਕੇ ਆ ਤੇ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਅੰਦਰੋਂ ਕੁੰਡੀ ਲਾ ਦੇ, Just go bring the grocery, then I will lock the door. ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਜਾਣਾ ਹੀ ਪਏਗਾ। And he must have to go. ਇਹ ਜਰਾ ਅੱਜਕੱਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਮਰਦ ਨੇ ਨਾ ਜਿਹੜੇ And nowadays the Pakistani men, ਇਹ ਧੱਕਾ ਸਟਾਰਟ ਨੇ ਗਏ, they are rickshaw star. ਧੱਕਾ ਸਟਾਰਟ ਹੈ, ਧੱਕਾ ਫੋਰਸ ਆਣੀ ਪੈਂਦੀ। We have to force them. ਇਸ ਲਈ That's why. ਤਰਤੀਬ ਚਾਲ ਲਈ For get the rules and regulations, ਅੱਛੀ ਵਾਈਫ ਬਣਨਾ ਪਏਗਾ। you have to be a good wife. ਤਰਤੀਬ ਚਾਲ ਲਈ You have to be in rules. ਅੱਛਾ ਸ਼ੋਹਰ ਬਣਨਾ You ਪਏਗਾ। have to be a good husband. ਤਰਤੀਬ ਚਾਲ ਲਈ For rules and regulations, ਅੱਛੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਬਣਨਾ you ਪਏਗਾ। have to be a good mom and dad. ਖੁਦਾਵੰਦ ਦੀ ਬਰਕਤ ਠਹਿਰੇਗੀ, Then the blessings from God, ਖੁਦਾਵੰਦ ਦਾ ਫਜ਼ਲ ਠਹਿਰੇਗਾ। then His grace will upon you, ਅਸੀਂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਦੀ ਤਰਤੀਬ ਵਿੱਚ ਆਵਾਂਗੇ। and we will come into the rules and regulations. ਸਲਾਮ ਦੇ ਵਸਮੈਨ ਦੁਹਾਈ। God bless us in the sermon of the day today. Amen. ਹਾਲੇਲੂਇਆ, Hallelujah. ਹਾਲੇਲੂਇਆ। Hallelujah. ਆਓ ਜੀ ਦੁਆ ਕਰੀਏ। Let's pray together. ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਲਾਈਵ To those who are watching us live, ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਿਓ please close your eyes ਔਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੋ। and feel the presence of God. ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੁਹਾਡੇ ਕਰੀਬ ਹੈ। And God is near to you. ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਹਾਂ Let's pray together. ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਬੰਧਨ ਟੁੱਟਣ। Then all the things will be prayed. ਜਿਹਨੇ ਪ੍ਰੇਅਰ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਅੰਦਰ Those who are here in the praying center, ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਪ੍ਰੇਅਰ ਹੋਵੇ, they will pray for you. ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰੋ। Close your eyes. हाय अल कय्यूम खुदावंद यहोवा पाक खुदा, Heavenly Lord Father, तेरी शुक्रगुजारी करता we हूँ। give thanks to you. खुदावंद तूने ये वक्त दिया, Lord Father, you're giving us this time. जितने लोग चर्च में मौजूद हैं, Those who are here in this church, जितने लाइव हैं, those who are watching us live, इनके लाइफ में in their lives, आज मौजज़ा होने they will पाए। get the miracle, Lord. खुदावंद यीशु के नाम में In Jesus' name, बीमार चंगे हो all जाएं, the sick people will be healed. झगड़े आजाद हो जाएं, All they will be released. कौड़ियों के कौड़ जाएं, They will get their releasing from the sickness. दिल के मरीज चंगे हो जाएं, All the heart people will be fine. जिनका शुगर है Those having the sugar, खुदावंद यीशु के नाम में in Jesus' name, शुगर नॉर्मल हो जाए। they get the level of sugar is normal. हेपेटाइटिस की बीमारियां All the hepatitis disease, खुदावंद यीशु के नाम में जाए। in Jesus' name will be और removed. शीना बीमारियां All those sickness, खुदावंद यीशु के नाम में in Jesus' name, जाती रहें। they will be removed. और खुदावंद And Lord Father, जो डिप्रेशन का शिकार है, those who having the depression जिनके जहन के अंदर in their brains, बुरे ख्यालात आते हैं, all the negative thoughts, बुरी सोचें आती हैं, all the negative thinkings, गुनाहबदी की सोचें आती हैं, all the thinkings like a sin, खुदावंद यीशु के नाम in में Jesus' name, वो आजाद हो they जाएं। will be released. जो डिप्रेशन का शिकार है, Those who having the depression, खुदावंद यीशु के नाम में in Jesus' name, आजाद हो they जाएं। will be released. वो जिनके पीछे Those who having behind सुसाइड स्पिरिट the suicide spirits काम कर रही है, and working, खुदावंद यीशु के नाम में in Jesus' name, सुसाइड स्पिरिट suicide spirits रिमूव हो जाएं। will be removed. और खुदावंद And Lord Father, तेरा नाम इज्जत और your जलाल name will be gracious, Lord. हय्युल कय्यूम खुदा, Heavenly Lord Father, तू शाफी है, you are everything, Lord. शिफाएं तेरे हाथ से हैं। All the healings from your hand, खुदावंद Lord Father, जिनकी नजर कमजोर those है, who having the weak eyes, खुदावंद यीशु के नाम in में Jesus' name, एक नई कुव्वत आ they will जाए। get the new eyes. इनकी आंखें In their eyes, हील हो जाएं, their eyes will be healed. आंखों के पर्दे All the eyes things, खुदावंद यीशु के नाम in में Jesus' name, शिफायाब हो जाए।